Фӏэхъус фызох си лъэпкъэгъухэм. Иджыри зы махуэщӏэ къэунэхуащ гугъэщӏэхэр къытхуигъэушу. Атӏэ сыт ди пщэдджыжьыр гукъинэж къытхуэзыщӏыр? Ар зыгуэрым и гуфӏэкӏэщ, е и плъэкӏэ гуапэщ, е и псалъэ дахэщ, е и гуфӏэгъуэ хъыбарщ. Дзапэ уэрэду ди махуэ къэунэхуам къыхонэр гури псэри езышажьэ макъамэри. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэ бжыгъэм зэхуэдэу зэдеуэф Мэлейхэ Ахьмэд. Ахьмэд, уи пщэдджыжь фӏыуэ къеблагъэ. Нэхъыфӏыжу. Ахьмэд, хуабжьу ди гуапэщ нобэ ди студием и хьэщӏэу укъызэрытхуэкӏуар, ди пщэдджыжь нэтыныр къызэрытхуэбгъэдахэр. Ущытцӏыхур нобэкъым, мыбы ипэкӏи уэ пшынэм хуабжьу узэрыдихьэхым дыщыгъуазэ, дыщыгуфӏыкӏыурэ дыкъекӏуэкӏа. Ауэ иджы нэхъри лъэбакъуэкӏэ мы макъамэ щэнхабзэм ухэӏэбауэ щытщ, къэбгъэӏэрыхуащ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэр. Дауэ еджапӏэм укӏуа, хэт абы узышар? Еджапӏэм сызышар си анэмрэ си анэш нанэмрэ. Зэрысфӏэгъэщӏэгъуэныр ялъагъури саша. Хэт узыхуэзар? Уи егъэджакӏуэм и гугъу къытхуэщӏ. Пхъэш Аминат Сагидовна си егъэджакӏуэу хъуа. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, Ахьмэд, нанэ къыбдищта мы пшынэм узэрыдихьэхар, ауэ уи анэш дадэм щӏагъуэ игу ирихьтэкъым. Иджысту сыт и еплъыкӏэ абы? Иджысту игу ирохь, ифӏэфӏурэ соуэ. Ипэхуным щӏалэ ӏэщӏагъэу ибжтэкъым. Аракъэ зэрысцӏыхумкӏэ? Нтӏэ, еуэн щӏэбдзэри, музыкальнэ еджапӏэм укӏуэри, илъэсым къриубыдэу сыт пщӏэфар, зэпеуэныгъэхэм ухыхьэу ухъуа хуэдэу макъамэхэр къибгъэкӏыф, и гугъу къытхуэщӏыж абы. Первэу сыщыкӏуам Макъамэ хуэмхэр разбирать тщӏыурэ щӏэддза. И школьнэ конкурсым сахыхьэу щӏэздза, адрей сабийхэм сызэпеуэу щӏэдза, щӏэздза. Узыхэтар сыт япэ дыдэу? Япэ дыдэу сызыхэтар школьнэ конкурс, школым дей екӏуэкӏа. Ар конкурсым первое место къэсхьауэ щыта. Япэ увыпӏэр абдей къыщыпхьа. Республикэм ущикӏар сыт щыгъуэ, нэгъуэщӏ къалэхэм ущыкӏуар? Республикэм сыщикӏар етӏуанэ классым сыхэтат. Республиканскэ конкурсым Къуэдзым и къафэ сеуа пшынэмкӏэ. Нтӏэ, еджапӏэм и дей дерсым къыщыпцӏыху тӏэкӏур мащӏэу къыщӏэкӏын, мыр макъамэ щыхъукӏэ кууэ зыхэбгъэгъуэзэн хуей. Уи ӏэмэпсымэ дауэ зэрызэбгъэпэщар, джысту уэ уи пшынэ дыдэ уиӏэу ущыт? Нтӏэ, пшынэ дыдэ къысхуэщэхуат. Адыгэ пшынэу щыт ар? Нтӏэ, адыгэ пшынэщ. Дэнэ здевгъэщӏар, хэт фхуэзыщӏар, и гугъу къытхуэщӏ тӏэкӏу. Здедгъэщӏар Осетие, Северная Осетие, абдей мастерым тхуищӏа. Ахьмэд, уи закъуэу утет уэ сыт щыгъуи утыкум е гуп цӏыкӏу фыхъурэ мис а Пхъэш Аминат иригъаджэхэр? Гуп дохъу. Конкурс щыт щӏыпӏэ дыкӏуэмэ, си закъуэ сыкъищтэкъым, адрей еджакӏуэхэри къещтэ. Уэ апхуэдэу нэхъ уигу ирихьрэ гупым ухэту? Нтӏэ, сигу ирохь. Нэхъыбэу хэт уздеуэр? Нэхъыбэу сыздеуар си ныбжьэгъу Сердар. Ари пшынэ еуэну зигъасэу щыта. Иджысту Пхъэш Аминат и дей зигъэсэжкъым. Училищэм йоджэ. А пшынэм укъыбгъэдэкӏымэ, лъэпкъ макъамэ ӏэмэпсымэхэм дауэ ухуэкӏуэжа хъуа и гугъу къытхуэщӏ? Етӏуанэ классым пшынэ зезгъасэу щытам си егъэджакӏуэм сригъэлъэгъуа Вагъуэбэ ансамблыр. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну хъуа я ӏэмэпсымэхэр зэрыщытыр сфӏэгъэщӏэгъуэна, сахыхьыну сыхуея ансамблым. ӏэмэпсымэ къызата на время зезгъэсэну щӏэздза. Сытми ахэм яӏыгъ ӏэмэпсымэ бжыгъэм шыкӏэпшынэр къыхэпха? Уи шыкӏэпшынэр-тӏэ мис нобэ къыббгъэдэтщ. Къащти и гугъу къытхуэщӏ. Хэт ар пхуэзыщӏар, езыр и щӏыкӏэр дауэ щыт? Сыт езыр хэпщӏыкӏыр адыгэ шыкӏэпшынэм? Япэм ар дауэ щыта, иджыпсту сыт хуэдэ абы и щӏыкӏэр? Мы шыкӏэпшынэр схуэзыщӏар Ашыбокъуэ Азэмэт. Иджысту си егъэджакӏуэу щытщ. Мы шыкӏэпшынэр на заказ схуищӏа специальнэу сэр щхьэкӏэ. Япэрей шыкӏэпшынэхэр я струнахэр шыкӏэ дыдэм къыхахт. Иджысту гъущӏ струна трагъэувэу щӏадза. Икӏи япэрей шыкӏэпшынэхэм струнауэ тӏу къудей яӏэр. Иджысту плӏыи трагъэувэу щӏадза, хыи трагъэувэу щӏадза. Фи егъэджакӏуэм Ашыбокъуэ Азэмэт ищӏхэм и нэхъыбапӏэм. Шыщхьэ фӏэту щытщ. Сыту дауэ къыпщыхъурэ? Адыгэмрэ шымрэ сыт щыгъуи зэгъунэгъуу щыта. Езы шыкӏэпшынэми и струнахэр шыкӏэм къыхахти, апхуэдэу ящӏа. Уеуауэ мис а шыкӏэпшынэ дыдэ шыкӏэ бзэпсхэр зытелъым. Сэ сеуакъым, ауэ си егъэджакӏуэм иӏэщ апхуэдэ шыкӏэпшынэ. Иджысту сыт гъущӏ щӏащӏыр бзэпсхэр, Ахьмэд? Шыкӏэм къыхэха струнахэм и гъущӏ струнахэм я звукыр зэщымыщ, я макъыр нэхъ дахэ ящӏыну яхуейуэрэ апхуэдэу ящӏа. Икӏи мы гъущӏ бзэпс зытелъым шэщӏауэ нэхъыбэрэ утыкум урегъэт, сценэм утрегъэтыр. Да. Ахьмэд, шыкӏэпшынэм къытхуибгъэкӏынухэр адыгэ макъамэщ зэрысцӏыхумкӏэ. Сыт хуэдэу къызэуэнухэр я гугъу къытхуэщӏ ахэм тӏэкӏу? Япэу сызэуэну макъамэм и цӏэр Си Мурадин. Шыкӏэпшынэ сеуэну зезгъэсэну щыщӏэздзам, первэ дыдэу а макъамэрат къизгъэкӏар. Итӏанэ Къафэ къуаншэ. Итӏанэ Белэ и къафэ. Ущыгъуазэ я тхыдэм а макъамэхэм? Дэнэ къикӏа ахэр езыр гъыбзэу щыт? Си Мурадин зи цӏэ макъамэр ар гъыбзэу щытщ. Егъэджакӏуэм къывжиӏэрэ, феуэу фригъэсэн ипэкӏэ къывжиӏэрэ, сыт хуэдэ къафэ, сыт хуэдэ уэрэдми ар? Дэ дигъэсэн ипэкӏэ зи хуэдэ къафэр къыджеӏэ, къафэм и цӏэ къыджеӏэ. Ахьмэд, дэ фи насып къихьа фэ фезгъаджэ егъэджакӏуэм и ӏэкӏэ мы ӏэмэпсымэхэри фхуещӏыр. Фэр дыдэхэри фыригъасэрэ, фыхригъэлъасэрэ абы и щӏыкӏэм? Дрегъэплъ, дрегъасэ. Дауэ къыпщыхъурэ дяпэкӏэ пщӏыфын хуэдэу къыпщыхъурэ? Уи ӏэлъэ хуекӏуэну дауэ узэрегупсысыр? Схуэщӏыну сфӏощӏ. Гъэщӏэгъуэн езыр ар зыдищӏым и дей, и мастерскойм, и ӏэбапӏэм и дей ущӏэтыну. Зэ ущӏыхьа, уеплъа, укӏэлъыплъа егъэджакӏуэм ахэр зэрищӏым? Нтӏэ, шыкӏэпшынэхэр здищӏ мастерскойм абдей зыдогъасэ дэ деуэну. И мастерскойм зыдогъасэ. Нтӏэ, зэрыхъумкӏэ ӏэмэпсымэ бжыгъэ уоуэр. Абдей къудейуэ къыщӏэкӏынкъым, унэм укъыщыкӏуэжкӏи пыбдзэжу къыщӏэкӏын мыхэм еуэным. Дадэ, нанэ, уи анэр дауэ хущытхэ абы, хэт сыт нэхъ фӏэфӏ? Псоми яфӏэфӏ ӏэмэпсымэхэр, ӏэмэпсымэ сызэреуэхэр. Я любимый макъамэ яӏэкъым, псоми зэхуэдэу яфӏэфӏ. Укъызэуэу хъуам йодэӏухэ, ара? Нтӏэ. Ахьмэд, и гугъу къытхуэщӏыт, лъэпкъкӏэ дэнэ ущыщ уэ, абыкӏи дадэ нанэ уиӏэ, уи анэш дадэ, уи анэш нанэм къинэгъуэщӏу? Лъэпкъкӏэ Зеикъуэ сыщыщ. Зеикъуэ си дадэрэ нанэрэ мэпсэухэ. Куэдрэ ущыхьэщӏэрэ? Нтӏэ, куэдрэ сащохьэщӏэ, сахуокӏуэ, пшынэ, шыкӏэпшынэ сахуоуэ. Ахэми я гум дэхьу щыт? Нтӏэ, ягу ирохь сызэреуэр. Нэхъыбэу сыт къызэролъэӏур ахэр? Уэрэдыжьхэра? Нэхъыбэу къызэрылъэӏу щыӏэкъым. Псори зэхуэдэу яфӏэфӏ. Сеуэу хъуам псоми ядэӏу. Ахьмэд, иджы мы къамылым узэрыхуэкӏуам тӏэкӏу дрипсэлъэну сыхуейт. Уи егъэджакӏуэм сыт щыгъуи жиӏэу щыта, мы сабий мыбы къакӏуэу щӏэзыдзахэм къахэкӏыну пӏэрэ мы къамылым зезгъэсэфын жиӏэу. Иджы мис, уэ укъэунэхуа, дауэ ухуэкӏуа, дауэ зебгъэса, япэ дыдэу къамылыр къыщыпщтам и гугъу къытхуэщӏыж. Шыкӏэпшынэ сеуэну зезгъэсэну щыщӏэздзам, си егъэджакӏуэм къамыл сригъэлъэгъуа. Зэреуэр къызжиӏа. Къамыл уепщэну зебгъэсэну ар гугъущ. Псоми яхуэщӏынукъым. Сригъэлъэгъуа, сригъэпща, пробовать сригъэщӏа. Сыт нэхъ щӏэгугъур-тӏэ, сыт гугъу зыщӏыр мы ӏэмэпсымэ уеуэныр, Ахьмэд? Езы къамылым уеуэну в целом гугъу. Къамыл уеуэн щхьэкӏэ трубкэм уи дзэр дэбгъэувэн хуей, уи бзэгури тебгъэувэн хуей, уи жьакӏэри тӏэкӏу бгъукӏэ пхьын хуей. Жьыи пхурикъуу ущытын хуей, аракъэ? Нтӏэ, жьы пхурикъуу ущытын хуей, уепщэфу щытын хуей. Нтӏэ, япэу къызэрыпщтэу зыгуэр къибгъэкӏыфа е гугъу удехьа? Гугъу сыдехьа, къыщысщта къудейм къизгъэкӏыфакъым, ауэ сепщурэ, зезгъасэурэ, пробовать сщӏурэ макъ къизгъэкӏа. Итӏанэ а макъыр къизгъэкӏыурэ нэхъ ин сщӏа, нэхъ кӏыхь сщӏа. Полностью щызезгъэсам макъ къизгъэкӏыну, макъамэхэр разбирать сщӏу щӏэддза, сригъасэу щӏидза си егъэджакӏуэм. Мыбдей-тӏэ ди пащхьэм илъщ гъущӏым къыхэхауи, пхъэм къыхэхауи. Япэм сыт къызыхахыу щытар, мис уэ пхуищӏагъитӏыр сыткӏэ зэщхьэщыкӏрэ? Мы къамылхэр я макъыр почти зыкӏи зэщхьэщыкӏкъым. Гъущӏ къамылыр нэхъ кӏыхьщи, и макъыр нэхъ лъахъшэ. Ара зэрызэщхьэщыкӏыр я макъыр. Нобэрей махуэм техуэу зызэбгъэсар макъамитӏэра? Сыт хуэдэ ахэр е хэпщӏыкӏрэ макъамэхэм? Зым зыр народнэ макъамэ, адрейр и цӏэр Зэфак. Ахьмэд, атӏэ, узыщӏэхъуэпсам унэса? Музыкальнэ еджапӏэм къинэмыщӏауэ, нобэ Вагъуэбэ ӏэмэпсымэ гупым и зы ӏыхьэу ущытщ. Сыт фи зэхэтыкӏэ абдей? Дауэ фызэдэлэжьа, дауэ уахэзэгъа хъуа гупым и гугъу къытхуэщӏыж? Илъэскӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, гъэмахуэм Къэбэрдей фестивалым дыкӏуат дызэдэгъусэу. Сэ абдей Вагъуэбэ ансамблым сахэтакъым, солэу пшынэ сеуа си закъуэу. Ансамблым выступление ята, ящӏа. Нтӏэ, иджыстукӏэ абы щыщ ӏыхьэ ухъуа зэрыжытӏауэ, сыт фи зэхэтыкӏэ? Зэныбжьэгъуфӏ фыхъуахэ, нэгъуэщӏхэр къытхутепсэлъыхь езыр? Зэныбжьэгъуфӏ дыхъуахэ, дызопсалъэ, дызэдоджэгу, фӏыуэ дызэролъагъу. Адэкӏэ сыт уи мурадхэр, Ахьмэд? Мы макъамэ гъуэгур пыпщӏэну е нэгъуэщӏ мурад гуэрхэр уиӏэ? Макъамэ гъуэгум кӏэ сыкӏуэн, пшынэ, шыкӏэпшынэ сеуэу. Музыкэр сфӏэгъэщӏэгъуэн, макъамэхэр, адыгэ уэрэдхэр, къафэхэр, ахэр сфӏэгъэщӏэгъуэнщи, музыкэ заниматься щӏын. Нтӏэ, егъэджакӏуэм уигъэлъагъухэм къинэмыщӏа, унэм укъэкӏуэжмэ, зыгуэрхэм улъыхъуэрэ, мис а макъамэжь жыхуэпӏэхэм, нэгъуэщӏхэр зэреуэхэм уеплърэ, хэт езыр узыдэплъейр, щапхъэ къызытепхыр? Ди дей унэм интернетым нэгъуэщӏхэми соплъ, зэреуэхэр, зызогъасэ, къызобыд, сфӏэгъэщӏэгъуэну сощӏ. Уэ нэхъэ нэхъыжьхэм, мыхэм еуэхэм щыщу хэт удэплъейрэ? Хэт и еуэкӏэ ппэгъунэгъу, хэт ещхь ухъуну ухуей? Сещхьу, именно пшынэмкӏэ Ким Тлицарук, Кодзев, ахэм сещхьу щытыну сыхуейщ. А шыкӏэпшынэм пока что сцӏыхукъым. Шыкӏэпшынэ еуэу пока что сцӏыхукъым. Нтӏэ, а зи цӏэ къипӏуахэр сыт уигу щӏрихьыр? Сыт ахэм я еуэкӏэр къыщхьэщызгъэкӏыр адрейхэм? Нэмыщӏ гармонистхэм, пшынауэхэм классикэ йоуэ, нэмыщӏ макъамэхэм йоуэ. Сэ жыхуэсӏа пшынауэхэр именно адыгэ макъамэхэм йоуэ, къафэхэм, уэрэдхэм. Адыгэ макъамэхэр, уэрэдхэр сигу ирохьри, абыхэм содэӏу. Ахьмэд, гъэщӏэгъуэнщ, уи махуэр дауэ пхурикъурэ мы псори зэдэпхьыну? Еджапӏэм уокӏуэ, музыкальнэ еджапӏэм уокӏуэ, абы къинэмыщӏауэ Хьэбэз удокӏуей, Вагъуэбэм и гъусэу зыбогъасэ. Дауэ убзыхуа хъурэ уи махуэр къытхутепсэлъыхь? Тхьэмахуэм расписание сиӏэщ. Понедельникым музыкальнэ школым сольфеджио, вторник, среда, пятница пшынэ специальность, Черкесск деж музыкальнэ школым абдеж зызогъасэ. Субботэм Хьэбэз сыдокӏуей, воскресеньем музыкальнэ школым Черкесск дей оркестр диӏэ. Оркестрым сокӏуэ, соуэ. Сытми зыгъэпсэхугъуэ махуэ уиӏэкъым зэрыхъумкӏэ. Зы зыгъэпсэхугъуэ махуэ сиӏэщ четвергым. Четвергым музыкэ сиӏэкъым. Ауэ иджысту четвертый классым соджэ. Третий классым сыщеджам махуэ къэси музыкэ сиӏа. Иджысту школым вторая смену соджэри пока тхуэгъэхъукъым Хьэбэзыр. Тхьэмахуэм зэ зэрытщӏыр, репетицэ. А зэр пхурикъурэ е унэм деж щыпыбдзэжрэ-тӏэ? Четвертый классым зы тхьэмахуэм зэ сыкӏуэу мэхъури, схурикъукъым. Третий классым тӏо сыкӏуэу щытат, ар нэхъ сигу ирихьт. Тӏэ, адэкӏэ зэманыр зэбгъэзахуэмэ, къыхэбгъэхьэжыну угугъэ? Мы макъамэр, мы цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэр зэран хуохъукъэ уи еджэным, еджапӏэм и деж жыхуэсӏэр? Зэран хуохъукъым. Школми сфӏэфӏурэ соджэ, музыкальнэ школми сфӏэфӏурэ соджэ. Псори сфӏэфӏщ, сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Зэрысцӏыхумкӏэ еджапӏэми тху защӏэу уоджэ. Тӏэ, тху, плӏы. Апхуэдэу соджэ. Уэр къинэмыщӏауэ уи къуэш цӏыкӏури, уи шыпхъу цӏыкӏури фӏыуэ йоджэхэ сэ зэрысцӏыхумкӏэ. Хэт апхуэдэу тегъэчынауэ еджэным фыпызгъэлъыр? Еджэным дыпызгъэлъыр ди анэ, ди дадэ, нанэ. Ахэр отличнику дыщытыну яхуейхэ, фӏыуэ деджэну. Щӏэныгъэр япэ ирагъэщ сытми. Гъэсэныгъэ мыхьэнэкӏэ сыт къыфхалъхьэну пылъ, сыт дадэ, нанэ къыфжаӏэр, сыт фызыхуагъасэр? Хабзэм драгъасэ, хъыбархэр къыджаӏэ. Дагъэсэну дапылъщ. Дапхуэдэу ахэм я нэкӏэ зэрыщытын хуейр адыгэ щӏалэр? Щӏалэм ӏэдэб, щэн, нэмыс иӏэн хуейщ. Сдержаннэу, скромнэу щытын хуейщ, ауэ хабзэр ищӏэу, бзэр ищӏэу щытын хуей. Ахьмэд, Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ ди пщэдджыжь нэтыныр къытхуэбгъэдэхащ. Адэкӏэ гугъэ гуэрэхэр уиӏэщи, зыгуэрхэм ущӏохъуэпсри, узыщӏэхъуэпсу хъуар Тхьэм къыбдигъэхъу. Тхьэм уигъэпсэу. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, гукъыдэжрэ узыншагъэрэкӏэ дэтхэнэ зыми сыныфхуоупсэ. Фӏыкӏэ.